Холбат биеэки үе-састыг харыы, ногадар бут аъттары, аъттары, Күнчү-Ла-Араа эчи дүргенин билбекке-даа халыыбын, үремис ылбытын, сотору үеренен үтерен барык-пыт. Саңаадын оголор, келектери үеренер, аны бо хүннер биеэки катыланмат ийик, эдер саспыт сыллары, кереде хүннери умнулгу биеэки үе-састыг харыы, доттор бут аъттары, аъттары, доттор бут аъттары, аъттары. Давайте переведём последние две строчки. Это означает: мы никогда не забудем имена своих друзей. Вау, спасибо. Елена Афанасьевна просит продемонстрировать вам игру на хомусе. Не откажем. Национальный инструмент хомус, который, наверное, у вас тоже есть, да? У всех есть. Нашими песнями хочется сказать дорогим студентам, что проведите свои студенческие года незабываемо, ведь это самая незабываемая пора в нашей жизни, да? Все согласны? Да, это так. Да, это так. Это мы точно знаем. А так, если честно сказать, то мы вообще не поём. Вообще. Ага. Ну, я сам лично пел в далёком первом курсе, и приходится петь, ну, не то что приходится, а пою только в Туве и в Горном Алтае. А мы вообще не поющие люди. Так, если честно признаться. И далее конкурсный номер передаём. Просто нервный срыв сейчас. Ну, третьему столу тогда. Команде Хакасии. О! Аплодисментами встречаем. Чтобы поддержать команду иностранных студентов, мы хотели бы спеть песню про маму. Я не пою, не Священным часкызы, это радость матери, материнской любви. Айның көк суузу көзенек көдүрер, арыг сырайы силик чарыйча. Дождик начался. Айна-лайын, айна-лайын кедине доат ишти. Үгүн аржаат. Теги. Чего вы решили? Би сайн мэдип. Тий. Ээжиң тухай. А, нөгөө нэг. Юу гэдэг вэ? Ойна, ойна, тэр хэцүү те. Ойна, ойна деп. Нет, как ты скажешь просто. Нет, нет, ты просто скажи, что если хорошо живётся, как ты? Вот это, если живётся хорошо, вот это наши корты, которые. Ты просто объясни, что. Всё, расскажи. Ну, сейчас наши девочки выступят. Да, нет, ты скажи. А что я скажу? Нет, мы сейчас будем петь песню «Если живётся хорошо». Ага. Я же не буду петь. Да, ты просто повторяешь за нашим движением. Я всех На что предоставляет общий танец. Выступит с песней «Если как?» Если живётся хорошо. Если живётся хорошо. Да, и спроси, скажи, все хорошо живут? Они скажут, да. Тогда встали, кругом стояли, все пели. Вот это можешь делать? Конечно, запросто. Сердце всегда рядом. Повторяй. Да. Если живётся хорошо. Вау! Спасибо. Так, всё. Спасибо команде Хакасии. Далее по очереди у нас идут иностранцы. Уважаемые гости, такой вопрос. Всем же живётся хорошо? Да, конечно. Не слышу. Да. Тогда у нас номер Все встали. с песней Все, все, все встали. «Когда живётся хорошо». Топаем, да? Да. Да. Все свободны. Начальство. Так, Она вот это на русском, на всех языках мира есть эта песня, вы всё знаете, может, у вас тоже есть. Ну, мы будем на монгольском. Хорошо? Так, ага, вот, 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 да, да. За, 1, 2, 3. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал, скажем. Хэрвээ. Хэрвээ. Сайхан. Сайхан. Амьдарч. Амьдарч. Байвал. Байвал. Дуудая. Дуудая. Так. Сайхан амьдарч байвал алга таш. Сайхан амьдарч байвал хөлөө таш. Сайхан амьдарч байвал бие биениң үгээ харын нэмсгэл. Амьдарч байвал алга таш. Сайхан амьдарч байвал арайлыг. Сайхан амьдарч байвал инг. Сайхан амьдарч байвал хөлөө үгээ нэмсгэл. Сайхан амьдарч байвал бие. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал өвдгөө цох. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал өвдгөө цох. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал бие биеэ рүүгээ инээмсэглээд, хэрвээ сайхан амьдарч байвал өвдгөө цох. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал хөлөө дэвс. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал доороо дэвс. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал бие биеэ рүүгээ инээмсэглээд, хэрвээ сайхан амьдарч байвал доороо дэвс. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал бүхнийг хий. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал бүхнийг хий. Хэрвээ сайхан амьдарч байвал бие биеэ рүүгээ инээмсэглээд, хэрвээ сайхан амьдарч байвал бүхнийг хий. Молодцы. Давайте же ещё раз аплодируем команде иностранцев за такой удивительный номер. Команда алтайцев готова? Давайте встречаем на сцену. Алтайский. Якут, Алтай, Хакас. Знаете, как переводится? Себе. чурттарда, чуртта оюн башталган. Үрейлерди ортодо бир-ле көркү кожуун. Я вообще не могу петь, простите, вообще. Самое главное, вы на сцене, девочки, всё. Кара-кара көстери кемди-кемди бедирээн, кара көзү мелтирээн, кайран бойну көрүп, каруузу болза, каруу сөзү айтпайн. Всё? Всё, аплодисменты. В следующем году ждём шикарным номером. И сейчас на сцену встречаем хозяев, команду Тувинской Республики. Вау! Сейчас мы споём вам песню о самом родном человеке, о матери. Кончуг көк далай ышкаш, кожа чыдар улуг сен мээң. Авам күжүрелин орта, ажы-төлүн өстүрүпкен. Авай, авай, ынак авай, хайыралдыг эргим авай. Авай, авай, ынак авай, хайыралдыг эргим авай. Эртен-эрте туруп келгеш, өскен шайы изип турар. Эргеледип чассыдып кээр, эриг баглыг мээң авам. Авай, авай, ынак авай, хайыралдыг эргим авай. Авай, авай, ынак авай, хайыралдыг эргим авай. Спасибо большое. А, ещё у них всё, ещё не закончили. Мне бы хотелось продемонстрировать горловое пение. Сыын Мөйгөк Турлай болган, сыннары-даа чайлагларны, сыннары-даа чайлагларның сыгыргазы ол-дур бис. Чүгүрүктүң бажын ойда чүгген суглу шыңгыр-шыңгыр шүден артык сарын салтып, чүлдү шүрем шимир-шимир, вой, вой, ай, вой, вой, ай. Хемчик-хемни өрүжелдер эте чоюм чоруладыр, кеже борга чаңнап келдир, хеймер карам чаңгыладыр, вой, вой, ай, вой, вой, ай. А, вой, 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 вой. Шиңейндир хадып келдир, шиңге шолзам хадып-ла кер, шилдиредир дагжап келдир, шиңге шилген доюп-ла бер, ой. Ай, ой, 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 ой. Ой, ой, ай. Молодец. Далее ждём номер от стола преподавателей. И думаем, и очень надеемся, то, что продемонстрирует победитель конкурса «Две звезды». Просим! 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 Не-не-не, не две звезды, а уже пять звёзд. Ничего подобного. Ждём мастер-класс. Рекламная пауза. Я хочу подарить от имени нашей команды вот такой магнитик. Это эмблема нашего университета, нашему фотографу. Фотографировал нас. Вот подарок. Вторая магнитка идёт за горловое пение. И девушке по имени не знаю, казахский. Анар. Ага. Тоже вот очень интересный номер. Ага. Это намёк, да, что мы перевелись? Можете в магистратуру, в аспирантуру поступить. Приглашаем всех. Приглашаем. Всех, всех. Приглашаем. Мы можем с места спеть? Да, можете. Чылыг кежээ чааскаан чоруур мен, чарашпайн эргиим, кайда сен, кайда? Сылдыстар, сылдыстар, ынакшылым кайда? Силерге көскү боор, айтыңар, сылдыстар. Аравыс амыраан, адаарзын аражан, амырандым сени, сен уттупкаш бардың. Сылдыстар, сылдыстар, ынакшылым кайда? Силерге көскү боор, айтыңар, сылдыстар. Дүндеги сылдыстар ырларын ырлай берди. А мен мында чааскаан, чааскаан чоруур мен. Сылдыстар, сылдыстар, ынакшылым кайда? Силерге көскү боор, айтыңар, сылдыстар. Сылдыстар, сылдыстар, ынакшылым кайда? Силерге көскү боор, айтыңар, сылдыстар. Браво! Песня «Сылдыстар». И сейчас в завершении нашего прекрасного вечера дружбы квартет. Молодцы, ребята. Они выпускники одного лицея, республиканского лицея, и поэтому они споют вам ответную песню. Мы хотим спеть гимн нашего лицея, неформальный гимн, который в своём... Неофициальный. Ага. В которой поётся о нашей родине, о Якутии. Чья? Стихи чьи? Стихи народного поэта Республики Саха, Якутия, Семёна Данилова. Бу далай, бу халаан сарыала, сүрээги угуттур көк салгын. Бу уйгу үезин чараңга барыта эвес мен дойдум, барыта мен дойдум, Сахам сире. Бу өлгем үнү-биле аластар, аластар, бу сагыл сыылар долооннор, долооннор. Бу өртек четпес адавас. Барыта-ла эвес мен дойдум, барыта мен дойдум, Сахам сире. И с такой нотой мы хотим завершить сегодняшний вечер. Спасибо всем за такой чудесный вечер, за такие шикарные номера, удивительные. Ага. И хотим поблагодарить.